Amo no moi miya ano sai tongo. Chakolong omo thebong kwchara tinani satir kubun thutere. Aswk kwthwng se tabuk khe. Haino chasini tei hontali da moi. Ang khe bo kumun khe bo kumun chawano hwn tong tima le. Tabuk khe kwkhwino naina bagwi thangwi ma tongo ang. Kwkhwi naphaidi sao kha ba, omono naigena. Wadi jora naphaidi samani hwnkhe bo sadi modi jora bo borok phaijaknai hino. Nok jora thangya se tongkha ta. Samung tongmani tamo thangma suka. Mwkhang nukjakla. Nukjak di. Thangwi tongkha. Naphaikha ang kono thangsinai ang. Satung tungo. Twi bo tuku se hwnkha ba. Dakha chwng thangwi tongkha. Nala sijago tamo bai sing tongba. Himwi phaio tabuk himwi thangnai chwng. Satung satung mama nagira di bwswk khe tungwi tongkha na. Chwla tamo tok. Hingke sogwi phunuk siwan norokno lengsuka. Tabuk chwng o dogano rosna paitwlangna hinwi bathakmani lengsuka ang bo rosna kologwi nungna hinwi. Paini hinwi bathaklaima ta. Tong borok. Kota khe chwng rosna kologwi nungna kolom suka. Kolok di hi. Duita rwkha, kaisa se bo. Duita rwkha khe nungo ano. Tago chwng nung sini tir. Tabuk khe eko rosna rok nung baiwi mogodam chanani rwgwi tongo. Mogodam amo chwng tohaimani chabaiya kongkha bai tei kisa tongo amo rwk tongo. Dita bo ta ri kwtal thumwi hanai. Nwng ta? Chwng paya mai mino snow. Tabuk khe eko horni mui songna nai tongo thaipung, tamni hwnkhe poro hwnkhe ang video khaimaliya kisa problem wngwi, hwnkhe tabuk khe kota. Omo hwnkhe awan, awan rok khainai hwnkhe bo aro moso. Oro hwnkha hwnkhe ba kutung. Mui phwrai bajar. Thai thok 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 hai phano ang khe chaya. Kunaiya. Box hai dulap siko. Hengkha ama phunai tong. Tamnai sadi. Wngkha jethi, jethi mamui songna pho tini songwi tong bono. Yang khe kwsrang. Bwkhai di thebo kwsrang. Mwkhang phunukle kwsrang. Mwkhang phunukya pho. Khwna khe chwng nogo thangsinai, am bagwi bo ri rok thebwi tongo tei kwa. Miya bo berai kha, tini berai kha chwng. Tini berai mani khe video khaliya ta. Tamni hwnkhe omo no omo kwlai tongo hwnkhe ba video khainani. Tabuk khe kok kutukha. Swtwi riya kho, swtwi rinai tabuk. Swtwi rwgana swtwi rwdi. Swtwi, swtwi hino, swtwi. Tamo jethi? Hor kom khe manla chena. Tiksa nai. Tabuk khe ko awan bai paikha oro. Munkha bwla hwnkhe tabuk. Tamo rwnai tei risom simi rwkha paikha tei risom rwkhe no munsini. Munjak kwlaikha. Phung kaham jotono no eko tabuk wngkha chwng nogo thangna bagwi gari se pai tongphaikha. Satung tungwi thangkha onek no. 8ta chiko 8ta wngkha se satung pura aswk mankha tongkha saila kwrwikha. Tabuk khe chwng ko oro jora sokphaikha. Yango hwnkhe kabor thangma lama ta kabor twi twi thangcho chwng tamni hwnkhe Takarjala pathai ta Takarjala jora hwnkhe babu phaina phainai hwnkhe aboni bagwi yang twi mamung thangchogo. Tei Champanagar twi hwnkhe thangchaya ta aswk. Hachalo belai no wngkha ba. Tei se gari bo swlaina nango bar bar hwnkhe. Hwnkhe thangya. Hwnkhe thangwi tongo ta. Yang twi hwnkhe rubber bagan mamang saklom pura aram nangwi tongo. Jaga bo onek naithotok wngwi tongo. Satung tungmani mar wngsugo, mama aska satung tungkha sailab kwrwi kha. Kuno mote khe sogwi khe se paikha. Ang satung rogo aswk gari bo kaimaya wngkha ba. Haino se satung tungya phuru phano se gari kaimaya kwpao wngkha ba. Satung kha tei bo mar wngkha ta. Tabuk chwng thang tongo nogo. I doi supungni iyamor puila. Yakni hingka khe duita de tinta sogwi kha. Bwskango char jona to hayo do. Bike kama kakha de char jona khe. Aram di ba, ang khe bo kosto wngkha na. Oh, chwng bai achuknai, achukna rwngya wngmani. Bwrwchwk. Bazar kisa bathalaini bo tongphio. Thanda paitang thalani. Tabuk khe Jampui sokpaikha, lengsoka pora, khe lengkha satung tungmani do, mar wngsoka. Babu hwnkhe chwngno bike bai kwnwi tohaikha ta, bike bai hwnkhe ama song hwnkhe jethi bai kwnwi auto phai tongo, bongno naisingwi tongo ta. Aswk satung tungkha hinwi sana moton ya. Tam dadu kaham tongo. Ang buddha kakha. Bere phai da nang sino. Khana pon phai di ta. O tan dino hai di ta hwnkhe sombaro. Waisa pon phaiya, o waisa poro phaiyo, poro bo phai di samana poro bo phaiya. Thali rohoka. Hwnkhe? Aswk khe dadu. Thana je chupa bo TV ses ta khangkhe thangsinai. Daipikha. Tabuk khe chwng thanda nwnggana, dadu paikha rwo, bongni ro aro bathakmani dadu thanda nwngni sao bo thanda painang lai manta. Tabuk santi mansio para lama sokpai. Mama. Bolong sokana. Lama sa hamya. Gari bai se ulto dodi sokpai na. Chwngno bike bai se dodi sokpaiya. Nwng phai ta nwng khamta. Rang khe. Nwng bai hai ma kho. Nogo sokpaikha, lengsoka. Swkang tungphlaka, borok somjak se ma thanglaio. Khe tao srapsa bathakgana. Srapsa bathakhe malai siwano. Mai mwsa de phungni. Khen hai khen phaikha hwnkhe ba. Mairok chawi malai siwano. Twirok tukuwi dipor bo kai tongkha hwnkhe ba. Je tao chwng thanda nwnggana kwpai tongphaimani. Chuwak khori o se nwngnai chwng chuwak khori o.